Implement करने से हम लोग स्टेट आगे बढ़ेगा। नहीं तो सिर्फ हम लोग नागालैंड में कंफाइन होकर बैठने से तो स्टेट आगे नहीं बढ़ेगा। तो वो हम लोग ब्रॉड माइंडेड, आज हम लोग जो पार्टिसिपेट किया, ये in solidarity support of all the farmers who are protesting for the Bharat Bandh on today, 8th of December 2020. Though the bandh शुरू किया था 11 बजे से लेकर 3 बजे, hoile bi ami khan yate candle light service kuribo koina olop thanda bi ase, ekjon ekjon sai kena smile, Christmas la smile dibo koi kena ami khan etu samti korise. Rukha bi bishi rukhise, hoile bi bishi thanks ha karone. Aro ami khan Congress to opposition te ase, hoile bi mura nai de. Morse na mura nai? Mura nai. Mura nai na? To etu nisna ami khan 2023 te election ahibo, hoile bi ami khan etia vision dali thakibo lagibo. Aro etu vision dali kena thakise koile ami khan bacha bi paise koile 8 mahina, 9 mahina pichete pai to na. Etu nisna ami khan etia vision dali kena thaka to kali porsu ami khan bhal karone ase de. Aji ami khan Congress te khara kara karone BJP la biya kora la nohoi. Hoile bi ami khan sob manu dikhi ase, policy kinika banai ase de. Party tu sob ideology tu bhal ahibo. Hoile bi at the end of the day, policy ki loi kena ahi kena ami khan public khan ke khelabo na. Ami khan bacha khan ke tenga khelaise koile tenga tu nakhabo to. Apni khan bi bacha ase. Kunba tu 60 years, 70 years hoi kena ahi kena ase. Apni khan tu bacha la bacha, apni khan tu grandfather, grandmother. Hoile ami tu jawan ase, shadi howa nai na. Hoile bi kunba jawan khan bi shadi hoi kena ase to. To apni khan la bacha khan ke tenga khelaise koile tu nakhabo to. Etu nisna ami khan Congress, previous speakers khan para koa nisna, civilization age ja nisna, aro opposition te olop sal bohi kena ahi ase na, duita term to ase, etu khan ami khan bi dimag bishi khuli khuli kena aro think tankers khan bishi ase, policy makers poila para bana la para bi bhal banai kena ase. Etu khan on behalf of Nagaland Pradesh Kisan Congress as well as Nagaland Congress on behalf para alag manu khan ke bi sob ke bi request kuribole mon thaka tu, ami khan Congress aji rally kora karne, nohole opposition te thaka karne etu kola nohoi de. Hoile bi future lagise koile, apni la bacha, ami la bacha, etu bohai kena future bhal jaga te bohibole mon ase koile, apni khan bi bhabna kori kena Congress te welcome hobo. Think tankers, intellectuals khan ahi kena khali opposition te ase koina etu blame nokoribi na. Congress morise koina etu blame nokoribi. Hoile bi, if you think for the future of your children, if you think for the betterment of our Naga society, if you think for the betterment of Indian society, Congress welcomes you to join the party. Aro slogan tu kobo lage, biya tu nohoi. Aro Hindi para kobo, ami koa time te apni khan bi repetition koribi. To ami kobo, सारे कानून वापस लो kobo. To apni khan wapas lo, wapas lo kobo lagibo. सारे कानून वापस लो karne, wapas lo, wapas lo kobo lagibo. Modi sarkar murdabad kobo. Murdabad kobo to muri jabi koa la nohoi de. Hoile bi policy ke muribi koa ase. Etu bujibo lage. Modi sarkar murdabad koa apni khan murdabad, murdabad duibar kobi. Narendra Modi hai hai kobo, apni khan bi hai hai kobo lagibo. सारे कानून वापस लो, वापस लो, वापस लो। Aro moi kobo, BJP sarkar saram koro, saram koro kobo lage. Kile mani saram koro kobo lage to, sob country la, sob Indian, most of the major states, all the farmers have marched up to Delhi. So it's a big shame for our state, of our country. And we are also ashamed to say that India Modi sarkar thaka jaga te ami khan bi India te boha ase koina etu saram kobo lage, saram kotha ase de. Etu ami khan BJP sarkar saram koro kobo lage. To start koribo ami khan. सारे कानून वापस लो। वापस लो, वापस लो। सारे कानून वापस लो। वापस लो, वापस लो। Etu side te bi de. सारे कानून वापस लो। वापस लो, वापस लो। Are, ama khan la side te nohoi to, ama ekta ekla ahi kena ase hoile bi kobo. सारे कानून वापस लो। वापस लो, वापस लो। मोदी सरकार मुर्दाबाद। मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। मोदी सरकार मुर्दाबाद। मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। मोदी सरकार मुर्दाबाद। मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। नरेंद्र मोदी हाय हाय। हाय हाय, हाय हाय। Tina bi dalibi. Modi sarkar hai hai. Hai hai, hai hai. Modi sarkar hai hai. Hai hai, hai. Modi sarkar hai hai. Sare karan wapas lo. Wapas lo, wapas lo. Sare karan wapas lo. Wapas lo, wapas lo. Sare karan wapas lo. Wapas lo, wapas lo. BJP sarkar saram karo. Saram karo, saram karo. BJP sarkar saram karo. Saram karo, saram karo. Narendra Modi, hai, hai. Hai, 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 hai. Narendra Modi, hai, hai. Aru etu koa tu ami para koa karone apni khan kora tu etu nohoi. Hoile bi, this shows that we really care for the farmers of our Indian society. Yes. Aru previous speakers khan para koa nishina ami khan aji alu la rate lockdown time te 50 rupees thakise de. Petrol dam uthi uthi kena ete 2 hapta bhitor te, 13 din bhitor te choi bar poisa uthi jaise na. Ami khan auto driver khan poisa bishi loi kena complain mara ase na. Taxi driver khan poisa bishi loi kena complain mara ase. Ami khan la gari petrol te bishi jai kena etu complain kura ase. Policy biya thaka karone complain kora tu thik ase, hoile bi kun para policy banai ase, etu bi question kuribo lage na. Aru ami khan candle ekta chota ase, jola time te dur te bi dikhe na. Nagaland te state kunti ase hoile bi, etu ekta dangor chotu state thakile bi, this shows that ami khan Nagaland te bi nalage policy biya. Ami khan la state te BJP thaka, NDPP bi thaka, ruling party te alliance kori na thaka, tai khan bi mon te bhabi kena thakile bi na. Tai khan bi mon te bhabi kena thakile bi ruling party te ase, awaz ulabole napare. Kile mane system hi enika banai kena ase. Hoile bi ami khan public aji Congress para organize kora karone etu aha karon hoi. Chotu public hoile bi ami khan chotu ekta manu, duita manu, tinta manu, tinta manu, charta kori kena 100 banai na. Etu nisina ami khan mili kena khali aji solidarity protest kora ekla nohoi kena ghor nijor nijor ghor ja time te bi ami khan social media te hoile bi, print media te hoile bi, videos hoile bi banai kena na, peaceful way of showing our democratic protest to the rest of the country. When the rest of the world, European countries, Western countries like Britain, Western countries like America, Western countries like Canada, Western countries like Australia, where their people are coming forward to support the farmers' protest. Why are the people of Nagaland, why are the people of Northeast states to remain idle? This is the question we have to ask ourselves. Kile mane, tai khan bi bahar te protest kora to jane ase no? One of our previous speakers has said that 70% of the population, 70% of our population depends on agriculture. Similarly, most of the Middle East countries, most of the Western countries, they depend on agriculture. And we all know that country to country trade embargo thake, economic relations thake na. Donald Trump to ini misa misi naga India te nahai de. Apni khan bujibo lage, Saudi Arabia king to ini misa misi India te nahibo, China to ini misa misi India te nahibo. Ami khan etu phone cholai kena ase na, economic exchange ase. Pohila zamana te barter system thakise hoile bi, ajikali ki kore, ami khan tai khan la technology lobo, ami khan manpower resources dibo. India te Dubai te Middle East country te highest man resource thaki India te number one ase. Na, jane ase no? Etu nishina ami khan India te bi cotton supply kore, silk supply kore. Same thing, we get the salt from Pakistan. Na, same thing, we get the technological devices from China. Etu nishina other countries, they depend on India, on agriculture products, especially organic products. Etu nishina, when the farmers are affected, even the Western countries, they are directly or indirectly, they are also affected. Similarly, bahar tak bi effect hua ase bole, ami khan bi bahar para saman ahise koile, ami khan custom tax uthai dibo na. Yate custom, if I'm not mistaken, custom tax Bangladesh te pathai bole bi 50 to 60% ahe na. To etu is long term policy kile effect hobo koile, ami khan kitia ami khan la saman uthai kena bikabo, ami khan la tax, bahar la custom tax bi uthibo na. Etu nishina ami khan saman kini kena thaka, bahar para kini kena thaka na, etu la saman bi uthibole ase, bujibo lagibo. Ami khan ete Dimapur te highest, bujibo lage de. Second hand kapra koi kena, second hand belt koi kena, ekdom Kohima aro Dimapur manu bishi kine. Aro second hand kapra kinise koile example de ase, quality bi bhal ase. Etu nishina, etu bi bahar para ase no? Na. Hoile poila zamana te toh example, second hand la jacket 50 rupees pa pa thakile, eta kiman pa pa ase? 300 para loi kena 400 tak pa ase toh. Ami khan bi sob jaga te research kore na. tu information tu pai thake. Police tu nohoi, hoile bi information tu pai thake. Etu nishina left te bi effect hobo, right te bi effect hobo, age te bi effect hobo, piche te bi effect hoy. Ekta family te baba manu bimar hoi kena thakise le, family te bhat khabole poisa bi nathaka hoi jai. School bacha poisa lagabole bi nathaka hoi jai. Kapra khan, juta kinibole, jacket kinibole, socks kinibole, last year undergarments khan kinibole bi poisa diktar hoi jai. Similarly, India is dependent upon the farmers. India is dependent upon the farmers. Indian economy, most of the economy is dependent upon the farmers. And when the economy and when the backbone of India is greatly and immensely affected by the bad policies of Modi government, we are going to be affected. You are going to be affected. Farmer la effect hoise koile, aji ami khan cha 3 sal age te 5 taka para khai thaka tu, etia aji kali 10 taka para kini ase, etu tu kali 15 taka hoi jabo de. 15 taka hoi jabo de, same, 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 na? Etu bujibo lagibo ami khan. Aro kite saman la dam uthibo, bacha khan la school fee bi uthibo, hoi nai? Kite saman la dam uthibo? Ami khan sobji kina la ekla nohoi, etu tu simple ase. Farmer ko ase, agriculture ko ase, khan potato, alu, tomato, morcha, sabra, ki kerala, ki ki bhendi wala ase na. Hoile bi left te bi effect hobo, right te bi effect hobo, age te bi effect hobo, piche te bi effect hobo, aro piche te Nagaland government hobe, state government hobe, kun kun la government hobe, Assam hobe, Arunachal hobe, na. Center te tai khan ase, ami khan last te ami khan la taxes bi uthibo. COVID-19 la time te bi ki hoise? Economy down hoise, to COVID tax, cess tax koi kena petrol dam te bi 6 taka uthi jaise. Na, diesel te bi 5 taka uthi jaise. To sob jaga te dam uthi bole ase. Time loi ase, biya napabi. Na. Ami kobole ma jaga te example, itu phone 10,000 para kinise koile GST 18% de na. Products bi alag alag ase, GST bi. Commerce student tu nohoi, hoile bi simple term para ekta mobile showroom te jai kena kinibo, computerized para print out kuri kena apni ke dibo, moi bi bargain kuribole naparibo, apni bi bargain kuribole naparibo. To tax tu 10,000 la kini kena ase koile 18% dise koile 1,800 dibo lage tax. Na, to tate central GST koi kena tate 9% to state government la ase, 9% to central government la ase. Na, to tax tu kai dise. Ami khan underground, underground, nohole insurgency, insurgency tax pay na. Sal te ekbar lobo, 5,000 mangile, 100 taka para bi, 200, 300, nohole 500 bi negotiate kuribole parise, smart na support na. Hoile bi center para direct policy ahi gole, apni bi policy hala hala koi thakile bi, etu bi bukli kuribole napare. To aji ami khan etu farmers protest te participate kuri kena thaka, etu message tu Delhi punchibo lage de. Khali Congress la leader Rahul Gandhi nohole Sonia Gandhi, Manmohan Singh ke punchibo nalage. Center te Delhi te kun kun policy maker ase, BJP hobe, TM, Trinamool Congress hobe, Aam Aadmi Party hobe, Congress hobe, etu ami khan la message Nagaland te bi nohobo. Aro farmers protest etu support kuri ase. And we have to send a strong message to Narendra Modi that when the farmers are protesting peacefully in Delhi, no force should be used because it will have a great implications. And not only that, the image of India, which is already been spoiled under the bad policies of BJP government, it will be a very difficult thing for the people of India to come forward to make India, which our forefathers, which the veterans and the leaders who have created legacy for the nation, etu build kuribole ami khan tan hoi jabo. To ami khan aji ekjon, duijon, pasjon, 10 jon, 100 jon jama howa nishina, apni bi, apni la sathi khan Assam te thakise koile, North East te thakise koile, South Delhi te, South India te thakise koile, North India te thakise koile, West India te thakise koile, apni khan bi message pathabo lage. Ami khan bi etu farmers protest ke support kuri ase de. Etu pathabo lage. And thank you so much. Aru Merry Christmas to everyone. Aru ami khan enka pandemic la situation thakile bi ami khan enka program success kora karone organizing committee as well as especially Dimapur District Congress Committee and all the well wishers, supporters, and at the same time who have minds, who have a thinking, who have a concern for the people of India, who have concern for the people of our agricultural sector. Aha karone bishi thanks. Aha nishina next time te bi ahi thakbe. Thank you so much.